מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף ט"ו עמוד א'. לאמיר נעמען דעם צווייטן פרק פון די מסכתא. זאגט די הייליגע משנה, סדר תעניות כיצד? זיי מיר אביסל מסביר וויאזוי האבן אויסגעזען די תעניתים וואס מ'האט געמאכט פאר תענית. דאס הייסט אזוי, אונז האבן שוין געלערנט, ס'קומט נישט קיין רעגן האט מען געמאכט א תענית. יעצט איז געווען דריי sets פון תעניתים. די ערשטע מאל ס'קומט י"ז חשוון ס'קומט נישט קיין רעגן, האט מען געמאכט א תענית פון דריי טעג. ס'האט נישט געהאלפן, קומט ראש חודש כסלו, האט מען נאכמאל געמאכט א set פון דריי תעניתים, מאנטאג דאנערשטאג מאנטאג. דאס האט אויך נישט געהאלפן, האט מען געלייגט א דריטע set פון תעניתים, און דאס איז געווען פון זיבן תעניתים. און די משנה וויל יעצט פארשטיין, סדר תעניות כיצד? די לעצטע set פון זיבן, וויאזוי האט עס אויסגעזען? און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, מוציאין את התיבה לרחובה של עיר, וואס מען האט געטון איז, מען האט ארויסגענומען די תיבה, ס'דא זאכן וואס זאגן דאס מיינט די ארון הקודש האט מען ארויסגענומען, אנדערע זאגן ניין, מ'האט געמאכט עפעס א שפעציעלע box אויף אריינצולייגן ספר תורה אין דעם, אנדערע זאגן ס'מיינט די בימה, מ'האט עס ארויסגענומען אינדרויסן לרחובה של עיר, ונותנין אפר מקלה, און מ'האט גענומען יעצט אפר מקלה, דאס הייסט פארברענטע אש, דאס הייסט אש פון די זאך וואס מ'האט דא פארברענט, מ'האט עס געלייגט על גבי תיבה, אויפן בימה צו אויפן ארון דארטן, ובראש הנשיא, און אויפן קאפ פונעם נשיא, אויפן פלאץ ווי מ'לייגט תפילין. ובראש אב בית דין, און אויפן קאפ פונעם אב בית דין, וכל אחד ואחד נותן בראשו, און יעדער איינער פאר זיך לייגט אויך אויף זיין קאפ. יעצט הזקן שבהם, דער זקן וואס איז דארטן ביי די אלע אידן, דאס הייסט מען דארף זיך פארשטעלן, מען האט דא א ספר תורה אינדרויסן אינעווייניג אין א תיבה, צו אויפן בימה, ווער איז דארטן? אלע גרויסע אידן זענען דארטן, דער נשיא איז דארטן, ראש אב בית דין איז דארטן, כלל ישראל איז צוזאם געקומען, און זאלסטו וויסן יעצט קומט דער זקן שבהן אומר לפניהם דברי כבושין, קומט דער זקן און ער געבט א דרשה, אביסל ווייך מאכן דעם הארץ פונעם מענטש, מעורר זיין דעם מענטש פאר תשובה, פאר מסביר זיין דעם עולם, ס'קומט נישט קיין רעגן נאך דא א סיבה פארוואס ס'קומט נישט קיין רעגן, דער אייבערשטער האלט צוריק דעם רעגן, לאמיר זיך מקרב זיין צום אייבערשטן, לאמיר נאנטער קומען צום אייבערשטן, וואס זאגט ער צו זיי? זאגט ער אזוי, אחינו מיינע טייערע ברידערס, לא נאמר באנשי נינוה וירא אלקים את שקם ואת תעניתם. ס'שטייט שטייט נישט דארטן נאכדעם וואס יונה איז געקומען ווארענען נינוה אז אויב פירט מען זיך ווייטער אזוי אויף אין פערציג טעג וועט דער אייבערשטער מחריב זיין דעם גאנצן פלאץ, האבן זיי זיך געמאכט תשובה דארטן, זיי האבן אנגעהויבן צו פאסטן, זיי האבן אנגעהויבן צו דאווענען, אנגעטון שק, און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די דרשה וואס דער זקן זאגט דא פארן עולם איז, די פסוק שטייט נישט דארטן וירא אלקים את שקם ואת תעניתם, אלא וואס שטייט יא, וירא אלקים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרעה, דער אייבערשטער וויל אז די מעשים זאל מען טוישן, ס'איז זייער שיין און וואויל מען דאווענט, מען מאכט תעניתים, יא דאס איז אלעס א חלק דערפון, אבער דו ווילסט וויסן באמת וואס מען דארף האבן איז, א מענטש דארף זיך אליינס טוישן, מען דארף מאכן תשובה, איבערטראכטן וואס האב איך יא גוט געטון וואס האב איך נישט גוט געטון, וואס קען איך פארבעסערן, פארוואס קומט אזא זאך אז דער אייבערשטער שיקט נישט קיין רעגן, און פאר דעם איז ער מעורר דעם עולם חברה ס'איז צייט צו גיין מאכן תשובה. און נאך ווייטער זאגט ער בקבלה יאמר, אין נביאים זעט מען ווי ס'שטייט די נביא האט געזאגט, וקרעו לבבכם ואל בגדיכם. צערייסטס ענקערע הארץ און נישט ענקערע קליידער. דאס הייסט דער אייבערשטער וויל יעצט מען זאל צערייסן דאס הארץ, מען זאל ארבעטן אויף זיך, זאל תשובה מאכן, נאנטער קומען צום אייבערשטן, און איך בעט ענק יעצט וואס מען קומט דא אלע צוזאמען, מען גייט דא מאכן א יום תפילה, מען גייט דאווענען, זאל יעדער אריינקוקן אין זיין הארץ און פארשטיין פארוואס ס'שטייט דא און וואס ער וויל דא אויפטון דערמיט. רש"י דערמאנט שוין, ווייל די משנה זאגט דא ובקבלה הוא אומר, כאילו די פריערדיגע פסוק איז נישט געווען א חלק פון נביאים. און אויף דעם זאגט רש"י מען קען מחלק זיין צווישן די צוויי זאכן. די מעשה אין נינוה איז פשוט ער פארציילט וואס איז געווען דארטן אין נינוה, ער פארציילט וואס די אייבערשטער האט אנגענומען, און גראדע ענק דארפן זיך לערנען. מה שאין כן די צווייטע פסוק דא וקרעו לבבכם ואל בגדיכם, דאס איז א ציווי, דארטן דער נביא יואל זאגט פאר די מענטשן, דאס וויל איך ענק זאלן טון, דאס איז די נביאה וואס איך האב דא, ענק דארפן צערייסן די הארץ און נישט ענקערע קליידער. אנדערע האבן א אנדערע פשט אויף דעם וקרעו לבבכם, דאס הייסט אויב גייסטו טאקע מקרע זיין, גייסטו טאקע צערייסן דיין הארץ, אויב אזוי ס'וועט צוקומען ואל בגדיכם, וועסטו נישט מוזן שפעטער צערייסן דיינע קליידער אויף צרות וואס קומען. און פאר דעם גיי יעצט מאכן תשובה, אזוי וועט מען נישט מוזן צוקומען שפעטער צו אנדערע פראבלעמען. יעצט נאכדעם וואס דער זקן האט געענדיגט זיין דרשה, די עולם איז שוין אנגעווארעמט, איז יעצט עמדו בתפילה, שטייט מען יעצט אז מען גייט דא דאווענען ברחובה של עיר גייט מען דא צוזאמען דאווענען. יעצט וואס מען טוט איז, איז מורידין לפני התיבה זקן ורגיל, מען שיקט צו א בעל תפילה, א זקן ורגיל, איך וויל מאכן זיכער איינער וואס ווייסט ווי מען דאווענט, איינער וואס האט experience מיטן דאווענען, חס ושלום זאל נישט געשען קיין טעות, ווייל דאס ווייסט מען דאך, אויב די בעל תפילה ער מאכט א טעות, דאס איז א שלעכטע סימן פאר יעדעם איינעם, איז פאר דעם וויל איך האבן א זקן ורגיל. ויש לו בנים און ער האט קינדער, וביתו ריקם, און ער איז א ארעם מאן. פארוואס? כדי שיהא לבו שלם בתפילה, ווייל איך וויל עס זאל זיין, ווען ער דאווענט דא צום באשעפער מען דארף האבן פרנסה, ער זאל טאקע קענען דאווענען פארן ציבור, ער זאל טאקע קענען מעורר זיין דעם ציבור, בכוונה זאל ער קענען דאווענען. ער איז א רייכע איד, ס'גייט אים גוט, ער האט אלעס, און דא קומט ער בעטן, די תפילה וואס ער געבט ארויס פון הארץ איז נישט די זעלבע תפילה, ווייל אים גייט עס גוט. למעשה די גאנצע עולם שטייט דאך דא ווייל ס'נישט דא קיין רעגן, איז פארדעם וויל איך שיקן איינעם, איינער וואס איז ביתו ריקם, אזוי צו זיך אמת קענען שופך זיין זיין לב פארן אייבערשטן. נאך א פשט, ביתו ריקם, איינער וואס איז ליידיג פון עבירות, א ערליכע איד, א דערהויבענע איד, אזא איינער קען מכוון זיין מיט זיינע תפילות. יעצט וואס מ'האט געטון איז, מ'האט אנגעהויבן צו דאווענען, יעצט אינטערעסאנט צו באמערקן אז מ'האט אנגעהויבן צו דאווענען איז געווען א עקסטערע תפילה וואס מ'האט צוגעלייגט, די תפילה פון נעילה, אזוי ווי יום כיפור איז דא א תפילה פון נעילה, אויף תעניתים האט מען אויך צוגעלייגט די תפילה פון נעילה, און ווי מ'האט שוין דערמאנט עטליכע מאל, אז מ'האט געטוישט די סדר הברכות, דאס הייסט נארמאל א שמונה עשרה האט דאך נאר אכצן ברכות, און דא האט מען אויף איינמאל צוגעלייגט נאך זעקס ברכות. און יעצט די שאלה איז, ווי האט מען צוגעלייגט די זעקס ברכות? ביי וועלכע תפילה האט מען דא צוגעלייגט די זעקס ברכות? און אויף דעם איז דא עטליכע מחל עטליכע שיטות, און מ'וועט אדורכגיין מיט די שיטות ווי בכלל מען רעדט דא פון וואס מען האט דא צוגעלייגט נייע ברכות צו די תפילה. איז רבינו חננאל האלט, ס'איז געווען ביי תפילת נעילה, די עקסטערע תפילה וואס מען האט יעצט צוגעלייגט, זאלסט וויסן ביי די תפילה האט מען צוגעלייגט נאך עקסטערע ברכות, נאך עקסטערע זעקס ברכות. בעל המאור טענה'ט ניין, ס'איז א שפעציעלע עקסטערע תפילה וואס מ'האט געמאכט לכבוד דעם תענית, א שפעציעלע בקשה, א שפעציעלע תפילה, נישט נעילה, נישט שחרית, נישט מנחה מעריב, א עקסטערע תפילה, און דארטן איז געשען די גאנצע זאך וואס די משנה גייט אונז דא אויפציילן. דער רמב ם האלט אז ס'געווען ביי שחרית און מנחה, דאס הייסט מ'איז צוזאמגעקומען פאר שחרית, מ'איז צוזאמגעקומען פאר מנחה, און אנשטאט צו דאווענען נארמאלע שמונה עשרה פון אכצן ברכות, האט מען דא צוגעלייגט ווי מ'וועט שוין יעצט זען אין די משנה. דער רמבן האט געהאלטן אז ביי שחרית און ביי מנחה און ביי נעילה, אז ביי יעדע תפילה האט מען צוגעלייגט יענעם טאג האט מען צוגעלייגט די עקסטערע ברכות, און דער מאירי זאגט אז ס'איז נאר געווען ביי שחרית. okay, האבן מיר דא געהאט פינף שיטות פונקטליך ווי אזוי עס האט אויסגעזען וואס מען גייט יעצט זען. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי. נאכדעם וואס די גאנצע עולם האט געענדיגט זייערע שמונה עשרה, מען האט געענדיגט די שטילע שמונה עשרה, קומט מען יעצט, די שליח ציבור גייט איבערזאגן הויך די שמונה עשרה. און יעצט זאגט ער אזוי, ואומר לפניהם עשרים וארבעה ברכות, יעצט ביי חזרת השץ, קומט די בעל תפילה, און ער זאגט 24 ברכות. י ח שבכל יום, אכצן ברכות פון די נארמאלע טעגליכע ברכות, און מוסיף עליהן עוד שש, און יעצט קומט ער צולייגן נאך זעקס ברכות. ואלו הן, און איך וועל יעצט מסביר זיין וואס זענען די עקסטערע זעקס ברכות וואס מען האט דא צוגעלייגט. אויף דעם זאגט די משנה אזוי, די ערשטע זאך איז זכרונות, רש י זאגט די פסוקים וואס מען זאגט אין זכרונות ראש השנה, די פסוקים האט מען געזאגט און דאס האט מען צוגעלייגט, און ביים סוף האט מען געענדיגט מיט א ברכה ווי די משנה באלד שוין דערמאנען וואס די ברכה איז געווען. אנדערע זאגן ס'נישט נאר די פסוקים, נאר די גאנצע תפילה, די גאנצע די גאנצע דאווענען וואס מען זאגט ראש השנה פון אתה זוכר, די גאנצע שטיקל דאס האט מען יעצט געזאגט אויפן תענית. די צווייטע ברכה איז בשופרות, ווייטער רש י זאגט ס'איז נאר די פסוקים, אנדערע זאגן ניין ס'איז די גאנצע תפילה פון אתה נגלית. די דריטע זאך איז א קאפיטל אין תהלים, פרק ק כ, ווי די פסוק זאגט הייבט אן דארטן אל ה' בצרתה לי קראתי ויענני, שיר המעלות דארטן וואס מ'זאגט עס, דאס איז קאפיטל ק כ. די פערדע איז געווען קאפיטל ק כ א, שיר המעלות אשא עיני אל ההרים, שפעטער די נעקסטע איז געווען די פיפטע איז געווען שיר המעלות ממעמקים קאפיטל ק ל, ממעמקים קראתיך ה', און די לעצטע די זעקסטע איז קאפיטל ק ב תפילה לעני כי יעטוף. דאס זענען די זעקס עקסטערע תפילות וואס מען האט צוגעלייגט, ווי מען וועט שוין זען באלד און די משנה זאגט אונז, מען האט צוגעלייגט דעם שטיקל, חוץ דעם האט מען געענדיגט מיט א ברכה אויכעט. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, לא היה צריך לומר זכרונות ושופרות, מען האט נישט געזאגט זכרונות, מען האט נישט געזאגט שופרות, די תפילות קומט נישט דא אריין אינעם תענית, נישט דאס האט מען געזאגט. אלא אומר תחתיהם וואס האט ער יא געזאגט אנשטאטס דעם? איז ברענגט ער צוויי זאכן, רעב כי יהיה בארץ, דבר כי יהיה, דאס האט דאס האט פסוקים דארט אין מלכים, וואס שלמה המלך האט געבעטן פונעם אייבערשטן ווען ער האט ווען ער האט אריינגעברענגט די ארון אין בית המקדש אריין דעם ערשטן מאל, און האט יעצט מחנך געווען די גאנצע בית המקדש, האט ער געבעטן פונעם אייבערשטן אפילו עס קומען שווערע צייטן אויף כלל ישראל, בעט איך דיר זאלסט אייביג אננעמען די תפילות פון כלל ישראל. so דאס איז די ערשטע זאך וואס מען גייט דא בעטן. און די צווייטע זאך איז אויכעט, אשר היה דבר ה' אל ירמיה על דברי הבצורות, על דברי הבצורות. דאס איז א פסוקים דארטן אין ירמיה, וואס אויכעט ירמיה בעט זיך ביים אייבערשטן, מאך זיכער זיך נישט מתעלם זיין פון די תפילות פון כלל ישראל, און טענה'ט ער דאס איז מער פאסיג ווי זאגן זכרונות און שופרות, דאס זאג איך נישט, נאר די צוויי זאכן זאג איך אנשטאטס דעם. עס איז מען האט שוין דערמאנט פריער, האבן געזאגט וואס מען זאגט דא לאמיר זאגן דעם שיר המעלות, דאס איז נאר געווען אנהייב וואס מען זאגט שיר המעלות, צום סוף האט מען עס געענדיגט מיט א ברכה, איז וויאזוי האט מען צוגעענדיגט? אויף דעם זאגט די משנה אזוי, ואומר חותמיהן, נאכדעם וואס מען האט געזאגט דעם עקסטערע שטיקל, האט מען צוגעענדיגט מיט א ברכה, און ער איז מסביר, זאגט ער אזוי, על הראשונה הוא אומר, יעצט האט מען שוין דערמאנט, לאמיר עס נאכאמאל איבערשמועסן, ווי לייג איך אריין בכלל די גאנצע זאך, ווי קומט עס דא אריין? און אויף דעם ווייסט מען דאך דאס איז צווישן ראה נא וענייני, ס'הייסט פאר נאך גואל ישראל פאר רפאנו, דארטן לייג איך אריין די עקסטערע זעקס ברכות. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די נארמאלע תפילה פון ראה נא וענייני, ורבה רבנו, גאלנו גאולה שלימה מהרה למען שמך, כי קל גואל חזק אתה, און יעצט לייגט ער צו עקסטערע תפילות דארטן אריין שוין אויכעט, דאס הייסט ער האט נישט געענדיגט גאנץ נארמאל, און על הראשונה דארטן לייגט ער יעצט אריין מי שענה את אברהם בהר המוריה, דער אייבערשטער וואס האט צוגעהערט און האט געענטפערט צו אברהם אבינו בהר המוריה דורך דעם וואס האט מען געוויזן דעם איל און אנשטאטס דעם האט מען נישט געדארפט שעכטן יצחק אבינו, הוא יענה אתכם, ער זאל ענק ענטפערן, וישמע קול צעקתכם היום הזה, ברוך אתה ה', גואל ישראל. אזוי האט מען געענדיגט, ברוך אתה ה', גואל ישראל. דאס איז געווען די נארמאלע ברכה פון שמונה עשרה ראה נא ועננו, האט מען צוגעלייגט דעם שטיקל, מי שענה, און געענדיגט ברוך אתה ה' גואל ישראל. יעצט אנשטאטס ווייטער צו גיין און זאגן רפאנו, יעצט האט זיך געטוישט די גאנצע תפילה. יעצט האט מען צוגעלייגט, אזוי ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, האט מען צוגעלייגט לאמיר זאגן זכרונות, דאס איז געווען די ערשטע, איז על השניה, ס'איז די צווייטע הוספה וואס איך מאך, אבער ס'איז די ערשטע ברכה וואס איך לייג צו. זיי האבן געזאגט איך לייג יעצט צו זכרונות, איך זאג די גאנצע תפילה אדער נאר די פסוקים פון זכרונות, און שפעטער ענדיגט ער הוא אומר און ער ענדיגט צו מי שענה את אבותינו על ים סוף. דער אייבערשטער וואס האט אונז געענטפערט ביים ים סוף, דאס הייסט כלל ישראל איז געווען דארטן ביים ים סוף, און זיי שרייען דאך און זיי וויינען קוק די מצריים קומען, דאס וועט זיין אונזער סוף, און דער אייבערשטער האט געהאלפן, עס איז געווען די גאנצע קריעת ים סוף, הוא יענה אתכם, וישמע קול צעקתכם היום הזה, ברוך אתה ה', זוכר הנשכחות. מיט דעם ענדיגט מען די ברכה און מען זאגט זוכר הנשכחות. דאס הייסט, וואס איז די שייכות צום ים סוף? ווייל כלל ישראל האבן זיך האבן זיך געשפירט פארלוירן, כאילו דער אייבערשטער האט אונז פארגעסן אין מצרים, און למעשה דער אייבערשטער האט אונז דערמאנט און האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, קריעת ים סוף, און פון דעם ענדיגט זיך, ברוך אתה ה', זוכר הנשכחות. און דאס איז די ערשטע פון די 24, דאס הייסט די ערשטע פון די זעקס וואס מען האט צוגעלייגט, די תפילה איז געווען וואס מען האט פריער געזאגט, זכרונות, און געענדיגט מיט די ברכה ברוך אתה ה' זוכר הנשכחות. יעצט די צווייטע ברכה וואס מען לייגט צו, דאס איז בעצם די דריטע הוספה אבער די צווייטע ברכה וואס מען לייגט צו, זאגט אזוי, על השלישית, האט מען געזאגט מען גייט זאגן די תפילה אדער די פסוקים פון שופרות, הוא אומר זאגט ער מי שענה את יהושע בגלגל, דאס הייסט ווען ער ענדיגט צו נאכדעם וואס ער געענדיגט די גאנצע נוסח פון שופרות, ענדיגט ער צו און ער זאגט מי שענה ל מי שענה את יהושע בגלגל, דער וואס האט געענטפערט, דאס הייסט דער אייבערשטער וואס האט געענטפערט פאר יהושע אין גלגל, דאס איז ווען זיי האבן ארומגענומען די גאנצע שטאט יריחו, וואס זיי האבן ארומגענומען די שטאט דארטן, געבלאזן שופרות, און די גאנצע וואנט אלעס איז צוזאמגעפאלן, זאלסטו וויסן מי שענה את יהושע בגלגל, הוא יענה אתכם וישמע בקול צעקתכם היום הזה, ברוך אתה ה', שומע תרועה. פארשטייט זיך וויבאלד די תפילה איז פון שופרות, פאסט זייער גוט שומע תרועה. גייט די גמרא ווייטער, על הרביעית, דאס הייסט די פערדע הוספה אבער די דריטע ברכה וואס מען האט פריער געזאגט בצרתה לי, דאס הייסט די ערשטע קאפיטל תהלים וואס מען האט צוגעלייגט, הוא אומר, ענדיגט מען דארטן מי שענה את שמואל במצפה, דער וואס האט געענטפערט פאר שמואל אין מצפה, מצפה איז געווען דארטן א פלאץ וואו די פלישתים זענען געקומען מאכן מלחמה מיט די אידן, וואס דער אייבערשטער האט געהאלפן און פארקערט אז די אלע זענען אויסגעהארגט געווארן און די אידן האבן געוואנען, איז הוא יענה אתכם וישמע בקול צעקתכם היום הזה, ברוך אתה ה', שומע צעקה, אז דער אייבערשטער איז דער וואס איז שומע צעקה. גייט ער ווייטער, על החמישית, די פיפטע הוספה, די פערדע ברכה וואס איך לייג צו, אבער דאך די פיפטע הוספה, וואס דארטן זאגט מען אשאנו אל ההרים, מען זאגט דעם קאפיטל תהלים, און שפעטער ענדיגט מען, הוא אומר, מי שענה את אליהו בהר הכרמל, אז מען האט יעצט גערעדט פון אשאנו אל ההרים, יעצט גיי איך צו אליהו בהר הכרמל. וואנט זיך געווען די גאנצע מעשה דארטן, מיט די עובדי הבעל, מיט אחאב וואס האט געוואלט אויפווייזן אז ס'איז דא א באשעפער, האט ער זיי געזאגט מאכטס א מזבח, איך וועל מאכן א מזבח, און מ'וועט זען דארטן וואו ס'וועט אנקומען א פייער, דאס איז דער ריכטיגער באשעפער. די נביאי הבעל האבן זיך געפרייט, אה, וואס פאר opportunity דא, האבן זיי געמאכט א גרויסן מזבח, געמאכט א גרויסע ditch פון אונטן, א גרויסע לאך פון אונטן, מען האט אריינגעלייגט איינער פון זייערע נביאי השקר, און די פלאן איז געווען, ווען ער הערט פון אויבן מען גייט דאווענען און שרייען, גאט, גאט, ברענג אונז פייער, וועט ער גיין פון אונטן, אנצינדן א פייער, און מען וועט זען, קוק, ס'איז דא א באשעפער, די נביאי הבעל זיי זענען די ריכטיגע. מה עשה הקדוש ברוך הוא? געשיקט א שלאנג, דער נביא דארטן אונטן איז געהארגעט געווארן, און בשעת ווען זיי קומען שרייען דארטן, זיי שרייען, אין קול ואין עונה, עס קומט נישט קיין פייער, אליהו הנביא מאכט חוזק פון זיי, שרייטס העכער, ער הערט נישט, ער איז שוין אלט, די באקאנטע מעשה, און למעשה, אין קול ואין עונה. זאגן זיי פיין, אליהו לאמיר זען וואס דו קענסט טון. אליהו האט געוואשן זיינע הענט פאר מנחה, און פון די הענט איז ארויסגעקומען פיל פול מיט וואסער, די גאנצע מזבח אלעס איז געווארן אינגאנצן נאס, אליהו האט געדאווענט מנחה צום באשעפער, און האט געזאגט דאס איז די צייט וואס מען דארף יעצט ווייזן פאר כלל ישראל אז ס'איז דא איין באשעפער אויפן וועלט, און טאקע, מען האט ארויפגעלייגט, עס איז דאך באקאנט געווען אז די קי האט נישט געוואלט ארויפגיין, האט אליהו הנביא געזאגט, אז די אנדערע קי אויפן בעל האט נישט געוואלט ארויפגיין, זי האט געזאגט איך בין מקנא מיין אנדערע, מיין שוועסטער דא, זי גייט אויפן מזבח פון אייבערשטער, איך גיי אויפן מזבח פונעם בעל, כאילו וואס פאר מעשה איז דאס? אליהו האט אריינגערעדט אין איר אויער אריין, זאגן אז דו ביסט מער מקדש דעם אייבערשטן, ווייל דורך דיר וואס קומט נישט קיין פייער דאס איז זיין די גרעסטע קידוש השם. על כל פנים צוריק צו אליהו הנביא, וואס ער טעג שפעטער טאקע האט ער געדאווענט, די גאנצע איז אלעס געווען נאס, און געבעטן פאר פייער, און דער אייבערשטער האט טאקע אראפגעשיקט א פייער פון אויבן, און דורך דעם האט יעדער איינער געזען אז השם אחד ושמו אחד. און דאס זאגט מען דא, מי שענה את אליהו בהר כרמל, הוא יענה אתכם וישמע בקול צעקתכם היום הזה, ברוך אתה ה' שומע תפלה. על השישית, די זעקסטע ברכה וואס מען לייגט דא צו, דאס הייסט די זעקסטע שינוי וואס מען מאכט, אבער דאך נאר די פיפטע ברכה וואס מען לייגט דא צו, וואס מען זאגט דארטן ממעמקים קראתיך, איז הוא אומר, זאגט מען דארטן מי שענה את יונה במעי דגה, אויך ממעמקים כאילו, דער וואס האט געענטפערט פאר יונה במעי דגה, הוא יענה אתכם וישמע בקול צעקתכם היום הזה, ברוך אתה ה' העונה בעת צרה. על השביעית, די זיבטע הוספה, די זעקסטע ברכה און די לעצטע ברכה וואס מען האט צוגעלייגט, תפילה לעני, וואס זאגט מען דארטן, הוא אומר, ענדיגט מען צו, נאכדעם וואס מען האט געזאגט די גאנצע קאפיטל, זאגט מען, מי שענה את דוד, דער וואס האט געענטפערט פאר דוד, וואס איז געווען דארטן דריי יאר א הונגער, און דער אייבערשטער האט געהאלפן, און דורך די תפילה פון דוד המלך האט דער אייבערשטער עס מבטל געווען, ואת שלמה בנו, ווען שלמה המלך האט געדאווענט צום באשעפער, אז ער פרובירט אריינצוברענגען די ארון אין בית המקדש אריין, עס איז נישט געגאנגען, שאו שערים ראשיכם, וואס האט געבעטן אז זאל זיין בזכות פון זיין טאטן דוד, שפעטער די אייבערשטער האט אים טאקע געהאלפן, און אויך דאס וואס האט געבעטן אז יעצט וואס איז דא א בית המקדש זאל די אייבערשטער אננעמען די תפילות פון כלל ישראל, וואס אויף דעם זאגט מען דא מי שענה את דוד ואת שלמה בנו בירושלים, הוא יענה אתכם וישמע בקול צעקתכם היום הזה, ברוך אתה ה' המרחם על הארץ. און דאס זענען די זעקס תפילות, די זעקס ברכות וואס מען האט דא צוגעלייגט, מען האט שוין פריער דערמאנט די פינף שיטות ביי וועלכע תפילה מען האט עס צוגעלייגט, וואס מען האט עס צוגעלייגט צום דאווענען, דאס איז אלץ געווען לכבוד דעם תענית, דאס איז אלץ געווען דרויסן ברחובה של עיר, דאס איז געווען די עקסטערע ברכות וואס מען האט דא צוגעלייגט אויפן טאג פונעם תענית.